Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Akka, nebɣa ad nehḍer akka ciṭuḥ ɣef kra n temsal yesɛan azal. Yiwet tamezwarut, Berbère Télévision. Berbère Télévision-agi, ɣelqen-as les bureaux-ines di tmurt. Dagi di Fransa mazal tleḥḥu, bien sûr. Donc, c'est sûr, taluft-agi, wagi tura, ccɣel wwin akkenni, wwin-ten ccɣel uɛekkaz. Rran-ten d aɛekkaz, ad kkaten yis Iqbayliyen. Bien sûr, aɛekkaz ma tesɛiḍ acu ad s-txedmeḍ, tḍeggreḍ. Ad teḥwiǧeḍ kan ma ad tnehreḍ. Ma tnehreḍ lmal akka, ad t-id-ddmeḍ ad tnehreḍ lmal. Mbeɛd, mi yekcem lmal ar udaynin, ḍeqqer-it. Neɣ ad teḥwiǧeḍ diɣen takit ad tesɛukkzeḍ. Ma tleḥḥuḍ akka telliḍ yeɛni akka am bḥal-iw d amɣar, ad d-tawiḍ aɛekkaz ad tesɛukkzeḍ, akka i k-id-yettɛawan. D aḍar wis tlata akken qqaren. D ayen nesɛa di tmurt nekkni, mi dagi xedmen-asen ttawil, xedmen-asen ticariḍin-nni bien, xedmen-asen, même ad tleḥḥuḍ, ccɣel, ad txedmeḍ les courses-inek, xas akken d amɣar, ur tezmireḍ ad tleḥḥuḍ aṭas, xedmen-asen ttawilat électriques, xedmen-asen. Voilà. Donc, Beɛbeɛ TV-agi tura, attan, bqa ɛla xir ay Aqbu. L'opération Zéro Kabyle continue, i udabu amesbaṭli. Smeḥt-iyi kan, kecmeɣ ɣer tkeṛṛust, xaṭer dagi illa aṭas n ṣṣut. Xaṭer aql-i rrif la route nationale. Ad kecmeɣ ɣer tkeṛṛust, après. Ay, ay, ay. Ay, ma kerheɣ takeṛṛust-agi. Ma ad tt-kerheɣ, sɛiɣ. D amruǧ, d amruǧ ɣur ad tkecmeḍ. Uk, ay, baba uḥnin. Ay, baba uḥnin. Zeɛma neqqim da neɣ nruḥ. Bon, ad ken-awiɣ akkinna, ad neḥbes quelque part dihin. Allo, ilaq ad senseɣ. Cwiya saɛet siwel. Serseɣ akka portable. Ay, a baba, ay, akka d takeṛṛust. Des voitures que j'aime pas conduire. Ḥerz Rebbi, takeṛṛust timecṭuḥin. Allez, on y va. Imir-nni am Beɛbeɛ TV. Akken i twalam. Kksen-asen tilivizyu-nsen. Ayɣer? Nekk ad d-iniɣ, sɛan lḥeqq. Mačči d Lezzayer i sen-tt-ikksen, xaṭi. Tesnulfa-tt-id la Kabylie, kksen-asen-tt l'Algérie. Ayɣer? Parce que tewwi-d deɛwessu. Ssumen idammen deg Iqbayliyen i lweqt-nni 4 duru. Acḥal les câbles akk msakit, acḥal i jemɛen iṣurdiyen bac ad sɛun tilivizyu i tmurt taqbaylit. Win i s-id-ixedmen diɣ c'est un Algérois kif kif, am JSK-agi tura. Da ur tettɛeṭṭil ara ad truḥ dayen. Ad tt-kksen, ayen ad ṭṭfen akk les Algérois, c'est toujours comme ça. Di tmurt-nneɣ, ma twaliḍ un Algérois iger-d iman-is, ḥṣu belli amkan-nni iruḥ. Bqa ɛla xir fell-as. Donc, ilaq ad nadiɣ amkan anda ara gareɣ. Cṭaḥ i tili, ahan d iṭij ass-agi. Iṭij yerna yeck-it. Ana d akk warrac ffɣen-d ass-agi ad leɛben. Tprofiti, mačči d aqamum-iw ad twalim. Ad akk warrac dinna ara leɛben, ata d akk les familles ad ttawḍent. C'est un plaisir de voir ça. Voilà. Eh oui. Qad afeɣ amkan anda tella cṭuḥ tili. Ah, bezzaf tabankiṭ-agi tṣubb a win. Ttwaliɣ ara même pas abrid. Qlil ufiɣ-d amkan dagi. Ouais. Voilà, c'est bon. Gariɣ ay atmaten. Lamma nekni akk. Oh, merde. Ulac. Ah, ulac. Wacu akk tili dagi akk? Ulac. Wah, ma ufiɣ-d ay atmaten amkan, ruḥ ad nadiɣ anda nniḍen. Hani ruḥ même. Ay, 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 ay. Smeḥt-iyi kan dqiqa kan ad d-afeɣ amkan. Anda ara gariɣ. Ad nelḥu cwiya, nqeṣṣer cwiya, nehḍret. Je peux me garer là, normalement, yelha umkan-agi. Ah, dagi yelha. Oh, merde. Faut jamais tgariḍ anda llan les bancs. Lɛibad, c'est pas ma d aɛraben ad ssusufen. Ad terwuḍ ṛṛay-ik. Hata umkan. Hada une place dagi, normalement, yelha umkan-agi. Normalement, c'est bon, ok. Voilà. Iho. Voilà, comme ça, c'est bon. Allez, kan. Voilà. Voilà. يا حرام يا بابا. Ouf. Allez, c'est bon. Nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ, ad nmerreḥ ciṭuḥ. Ah, mi tnam, Berber TV, smeḥt-iyi kan ɛeṭṭleɣ-awen ciṭuḥ. Ya Berber TV-nni truḥ deg-sent. Ayɣer? Ddeɛwessu. Ddeɛwessu, ayɣer i ddeɛwessu? Axaṭer texdem lmal i tmurt taqbaylit. Texdem lmal i tmurt taqbaylit. Jamais sliɣ-as texdem-d ayen, tuder-d ayen yelhan. Jamais. Xeddem ala tiqsiḍin, ala tixudas-nni tifuḥanin. On a beau essayer, nkritikitt-id, nregm-d, nɛeggeḍ-d, nenna-d, mais kif kif. Twalam les chanteurs, par exemple, yellan akka tura ama di Fransa, les chanteurs amateurs. Ama di Fransa, ama deg winat. Wagi, je vais parler des chanteurs. Yiwen lweqt akkenni, yesɛa yiwen uqcic l'émission, yettawi-d ifennanen. Comme ur d-yettawi ara Wid yettɣennin s taɛrabt, ba ufan-as-d ssebba armi t-likidin. Kksen akk l'émission-nni. Yella diɣen yiwen ixeddem-d f lfutbol, ihedder-d tidet, tessnem-t akk uqcic-nni, daɣ kif kif. Ihedder-d ɣef JSK, a sidi, yettawi-d Ṣayeb Musa, yettawi-d des émissions akk lfut, a sidi, bien. Ah ouais, c'est pas ça. Ayɣer? Parce que d-yettawi ara ṣḥab l'MPA, l'MCA, ṣḥab l'USMA, musulmans algériens, Union des musulmans algériens, Ittiḥad lmuslimin lǧazairiyin. D-yettawi ara akk, ttawin-d kan JSK. Yeffeɣ-iten leɛqel, kksen-tt. Kksen-as l'émission-nni. Akka a Saɛdi, akka i tella a Saɛdi, xaṭer Saɛdi s-qqaren win yeṭṭfen akken ayen at Berbère TV, c'est un Saɛdi. Il n'a rien à voir avec Saɛdi-agi, le RCD, mais c'est un Saɛdi, c'est un Algérois. Netta, akka, zik ttkellixen-aɣ, nɛawen les Algérois. Seččen-aɣ lmerḍ, ay atmaten. Iɣaḍ-iyi lḥal, ulac d acu xedmen i tmurt taqbaylit. Ahan wwin-ten-id i tcekkart. Anwa i d-wwin i tcekkart? D Lezzayer. Ṣafi Lezzayer-agi, ma txedmeḍ i tmurt taqbaylit, ad k-tawi ɣer lḥebs. Ma txedmeḍ i nutni, ad k-awin ɣer lḥebs. Neɣ ma txedmeḍ i nutni, ma txedmeḍ i nutni, ad kkes lfayda-nsen. Ahat dɣa telhiḍ tgerrzeḍ, dak ɛyun dek dayen, ad k-kksen. Ha-t-an amek gan nutni, akka i gan. Ok, ma xeddmeɣ ara, je suis kabyle, je suis pas algérien, ça va? Ẓriɣ belli ass azekka ad d-ḍewrem fell-i. Ma ad d-iniɣ je suis algérien, je vais défendre l'Algérie, je sais que ad d-ḍewrem fell-i. Donc, je vais, ad xedmeɣ akka d aqbayli, vive ma Kabylie, vive Imaziɣen akk anda ma llan, bien sûr. Ha-t-a amek iga Ḥmed Aberkan. Ma d win akken ak-yinin je suis kabyle, algérien, arabe, musulman. Acḥal n yemma-k, acḥal n tlawin i yuɣ baba-k, ah? Aṭas, aṭas n tlawin i yuɣ baba-k. Ma wala akka tesɛa-k-id kan yiwet tmeṭṭut. Ma wala akka lekwaɣeḍ-ik, ah ya ddin Muḥemmed, kabyle, algérien, musulman. Rnu tura. Ha. Ccɣel n win i s-yennan, yenna-yas, un kabyle ur yezmir ara ad yuɣal d aṛumi. Mais un kabyle yezmer ad yuɣal musulman. Ihu. Yezmer ad yuɣal d chrétien. Ihu. Wagi d ineslem i d-yeqqaren akka. Netta ḥeqq Rebbi ay atmaten. Un beau chapeau, hein. Merci. Cowboy i tt-id-yewwet wagi. Aḥeqq Rebbi ay atmaten. Ara netta, ḥsub ad twaliḍ kan tineslemt amek i tettburri iqerray n lɛebd. Un Français ur yezmir ara ad yuɣal d aqbayli. Ih, ruḥ, d'accord. Mais un Français yezmer ad yuɣal musulman. Ihu. Après, ma c'est commentaire, nasi umrabeḍ. Amrabeḍ, ma d lmurabiṭin, amrabeḍ, mačči d kkateɣ ɣef imrabeḍ, mačči d tiyita. I umrabeḍ. D aqbayli, neɣ xaṭi? Est-ce que yuɣal, yezmer ad yuɣal d chrétien, neɣ? Ah, puisque niṭi, aqbayli yezmer ad yuɣal musulman, u yezmer ad yuɣal d aṛumi. Yezmer ad yuɣal chrétien, yezmer ad yuɣal d aṛumi. Kif i d-nniɣ? I umrabeḍ. Aha, ah. Ini-d. Ini-d, est-ce que nekkini ur ẓriɣ ara, ilaq ad d-tiniḍ, ad d-répondiḍ, ad d-tiniḍ belli si llan imrabḍen, c'est des chrétiens. Eh, ça fait, c'est des indicateurs i d-ruḥen. Ruḥen-d ad ispionin, ami. Xer taɛad tmesxart ara weddi. A weddi, ssnet kan amek ad thedrem akka ayen yelhan. Fehmeḍ? L'islam, c'est une, d ddin, ulac lfuḥa n ddunit am ma tetbeɛeḍ tineslemt. D ulac lfuḥa, ulac les égouts n ddunit yettraḥen am tneslemt. Ad tkecmeḍ ɣer daxel, ay atmaten, d ayen ur tettamneḍ ara akk. Ad wen-d-iniɣ, walaɣ yiwen n ccix, yiwen n ccix zgelli, yebɣa ad s-t-yesseɛreq, yiwen n ccix algérien, musulman algérien. Issuli-d yiwen, c'est un Pakistani waqila, musulman pakistani. Issuli-t-id ar live, ba, ma wen-d-iniɣ yekkes-as taqendurt, winna yekkes-as. Acu kan. Hop. Hop, yerna nekk ur ssineɣ ara akk lecɣal-agi, layat-agi, neɣ mesxara-agi, wala ma ssneɣ, meɛna. والتوقير فهو واضح يا أخي الكريم، أنك توقر الرسول صلى الله عليه وسلم. Ad d-nɛawed. يعني الله تعالى، يعني ممكن تقول لي ما معنى التوقير؟ التوقير بصفة عامة هو الاحترام. أفهمت يا أخي؟ الاحترام. والتعزير ما هو؟ الاحترام. كيف يا أخي؟ ما معنى التعزير؟ ما هو معنى التعزير؟ نعم، فهمت، سمعتك يا أخي الكريم. التعزير وهو أنك مثلا، كمثل الذي مثلا يكون في حالة إعاقة أو غير ذلك، أفهمت؟ اسمع، اسمع. مثلا شخص معاق. شخص معاق. نعم، إيه، كمل. إذن هذا الشخص مثلا، تجد شخص، يعني، كما، يعني، أتى في سورة المائدة في الآية. أي آية؟ أعطيني إياها، خل أطلعها. أي آية في سورة المائدة؟ المهم، اسمح لي يا أخي الكريم، ربما التعزير ما عندنا، المهم هو التعزير تقريبا مثل التوقير والاحترام. فهمت يا أخي؟ المهم لكي لا نطول الوقت. هل هذا الكلام من عندك أو تفسير لكتاب، أو من أين أتيت به؟ أي كلام؟ أي كلام؟ التعزير هسه أنت قلت مثل التوقير، ممكن تعطيني من أين أتيت بهذا الكلام أن التعزير مثل التوقير؟ هو واضح يا أخي الكريم. واضح. فهمت؟ ولكن أنا قلت لك، المهم هناك مفسرين للقرآن مثل الطبري، ابن كثير، القرطبي، تفسير الميزان. كل هذه التفاسير لا تقول الكلام الذي أنت تقول. هذا الكلام الذي تقوله من قلبك أنت. ليس من تفاسير القرآن. ولا تؤلف. تفضل. تفضل عزيزي. نعم. أعطيني معنى التعزير الذي أنت قرأته في التفسيرات. تفسيرات الطبري، ابن كثير. لا أتذكر جيدا، ها أنا قلت لك لا أتذكر التعزير، يعني، مصطلح التعزير لا أتذكره جيدا. يعني لكي لا، ربما لا أفتيك، يعني، بالغلط. أوكي، فهمت يا أخي؟ خلينا نترك، أنت لا تعرف. وبالنسبة للتسبيح، ممكن أسأل سؤال ثاني؟ إذا تريد. ممكن أسأل سؤال ثاني؟ نعم، تفضل. Tura acu yeḍran dagi? Yella ttesbiḥ, ttaɛzir, ttqeddir di Muḥemmed, Rasulullah, akked Allah, Muḥemmed wallah. Wagi as-yeqqar, donc, Muḥemmed d acrik n Ṛebbi. Après, yenna-yas-d taṣurt-nni anda لا شريك له. يعني الله وحده لا شريك له. يعني هل هناك، يعني، شريك مع الله في الخلق؟ الله وحده اللي يخلق، الله وحده اللي يعلم الغيب، الله وحده اللي يعلم هذه الأمور، مو؟ مو لو لا؟ لماذا هناك آية في القرآن في سورة آل عمران، الآية 49، ماذا تقول؟ ورسولا إلى بني إسرائيل إني قد جئتكم بآيات من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. ماكو مشكلة. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الأموات، ويحيي الأموات أيضا. والله العظيم يا أخي أريد أن أنبههم، والله. Ikupi-yas. ها أنا أساعدك، ها أنت مرحبا. Ikupi-yas. Han tura les Algériens, tura d inselmen. Han yekker-d yiwen. Dɣa d inselmen ṣṣeḥ, ɣran Leqran, ẓran d acu-t. Ahan, yerra-k à genoux. Dɣa kečč après teqqareḍ l'Algérie pays musulman. Ad d-inin tura diɣ, wagi kan i yellan. Akka akk i tgam. Kif kif-iken akk. Akka i tgam akk. Tesserwatem akk. Terwam aṣurdi. Acu nxemmem aṣurdi s iɣimi. Nɛar terwam. رب العالمين. إرهاب للعالم. Alors, walaɣ diɣen takit i lestad. n JSK, mi tleɛɛeb JSK, d ideḥduḥen. Uɣalen d ideḥduḥen. Wigi d ideḥduḥen n JSK. Eh oui. Alors, parce que le régime n'a plus besoin de ce média qui pourtant était allié corps et câble, l'âme, il n'en possède pas. Le pouvoir algérien vient de cadenasser à Alger. Comme quoi, qu'on a fini des services d'un serviteur, on lui ferme le bec comme un canard de basse-cour. Bye bye, bye bye, bye bye, Beɛbeɛ TV, bye bye. Lɛerc ferḥeɣ-as. Ferḥeɣ-awen axaṭer ulac d acu txedmem. Lukan d irgazen tesɛam Ferḥat rrif-wen. Les rassemblements, les la Bastille zgan. D nekkni ara yesfuttucen s iportablen akkagi, ad nexdem, ad nettfilma, ad nettceggiɛ. Jamais truḥem. Jamais, jamais. Jamais truḥem ad tpozim les questions. Jamais thedrem-d ɣef les détenus. Jamais truḥem ar tyemmatin n les détenus akkagi, ɣef warraw-nsent. Asmi ad d-iffeɣ i lḥebs tettruḥum, bien sûr. Mais tura jamais tettruḥum. Jamais ad tjemɛem, ad d-tinim yyaw ad nejmeɛ tiṣurdiyin. Atan sserɣen-aɣ, ad nejmeɛ tiṣurdiyin. Berbère TV. On va vous faire confiance. Ad tjemɛem iṣurdiyen, ad nceggeɛ ar tmurt, ad tjemɛem ikuliten, ad tjemɛem. Axi Ferḥat a sidi, tesɛam laman deg-s, lmakus. Aha Berbère TV, axi di la Kabylie, ken-id-ixelqen. Xedmet yiwwas un geste i la Kabylie. Jemɛet iṣurdiyen, wagi, imuḍan a sidi. Ttwaliɣ d iportablen i d-jemɛen iṣurdiyen i imuḍan. La d iportablen, mačči d tilivizyu Beɛbeɛ TV. Annaɣ a Rebbi aḥlil. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Même pas ciṭuḥ la publicité ur s-xeddmen ara. Ẓer acuɣer. Ẓer am akken yemma-tsen mačči d taqbaylit. Ẓer d acu-tt yemma-tsen wigi. Aḥlil d ara d-nini. A yemma, a yemma. Aḥlil, aḥlil. Ihi, ay atmaten, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s tiẓeṭ, ulamma yeɛni atan wacu d-newwi, wacu d-nenna yemɛen. Mais nekk ad sen-d-iniɣ kan i Iqbayliyen belli ayen txedmeḍ i tmurt taqbaylit ad txellṣeḍ. Ma d ayen yelhan ad txellṣeḍ, ma d ayen n diri ad txellṣeḍ. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tesɛa mliḥ, mliḥ ddeɛwessu. Yerna awal-nni awen-t-id Ferḥat, mačči d aqerru n Ferḥat i bɣan. D lekdeb. Kan d aqerru n Ferḥat i bɣan, sehel-asen. Ala. D taqbaylit i bɣan ad tt-ɣelḍen. D taqbaylit i bɣan ad tt-sseɣlin. D taqbaylit i bɣan ad tt-rẓen. D taqbaylit, awal-agi n teqbaylit, ad yettwakkes. D'ailleurs, tettwalim akk. Tettwalim amek i ɣ-xeddmen. Twalim. Awal-agi, surtout lehdur-agi ma nhedder s teqbaylit. Bam, ad axeṣṣar a winat. Dayen, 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 ara wen-qqaren, c'est bon, vous êtes foutus. Pourtant, ma twaliḍ akkagi, Iqbayliyen i yessufɣen Fransa, d Iqbayliyen i yebnan, i ijemɛen iṣurdiyen i imuḍan, d Iqbayliyen i yettɛawanen, i ibennun i taddart, d Iqbayliyen i yettemḍalen, d Iqbayliyen. Wacu txeddem ddewla akk? Yerna tettabaɛ. D acu i texdem ddewla i leɛnaya-k? D acu i texdem? D acu? Un poste de travail bac ad k-t-fkan ma txellṣeḍ s la corruption. Ma d taqcict teẓriḍ amek. Xerta a weddi, ruḥ tebɛet-as. Tura nekk ɛnan-iyi-d di TikTok, i k-qqaren, ad uqmen inatni iqumam-nsen, yiwen ad k-ifer deffir tberwiḍt, yiwen ad k-ifer deffir ukamyu, ad k-yini, nekkni nettkafaḥ ɣef teqbaylit. Tettkafaḥeḍ ɣef teqbaylit. S wacu? S wacu tettkafaḥeḍ ɣef teqbaylit? Kan s wacu? Eh oui. Akka, ihi, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.